Selanjutnya HMB Channel pengen tahu, Wandi dalam menjalani kehidupan dunia pelangi, kasih bocoran ke kita. Selama menjalani kehidupan pelangi dengan bermacam-macam orang, bermacam-macam pasangan kamu deh, 3, gak usah banyak-banyak. Kamu jadi apa? Kayak gue skip deh soal itu. Gue nggak mau menjawab. Gue jadi apa ya? Eh, Rahasia dapur ya. Rahasia dapur. Oke,